Hello Mising réngam, nolu appíng aidun? Namaskar, ngo Mising Omon channel sopé nolum ngo appíngém kumpasudung. Nolum ngo supak aipé easy né blouse cutting iktangko lengganyé. Aipé easy dak mane lésé kusin omgíman konéngé lékusin omgíman tani appíng omjoyé. Odokké lédupé tantannamsin lengganyé, asa asa odokké omnamamsin lenggan tíryé. Ngok video sém skip mapé nolu odokké appíng katul lulangka. Ngok video sém odokké aipé kadang mílo comment la lulangka, ainé ainé video ngém mélík paida. Odokké ngok video sém mélík sudang mílo like, comment, share, subscribe la lulangka, all option dém nílík la lulangka. Bojékusin lugo lugo lumabong, odokké supak blouse cutting dém kapé jokdak ji édém nolum ngo lengganyébong. Supak ngolu 32 size blouse ém gaiyé. Sé size dé dighol 15, odokké buku 32, kokhal 20, hat dok dighol dé 9, odokké round dé 9 half. Sém ngolu supakké measurement dém lainé. Amé 14 pésin ladak, odokké ngo ladak 15. Ngo langkamí démpé ngo ladung 15. Nolusin ngo langkamí démpé lalangka, 15 grapé mílo 2.5 lak gepo gandak. Odokké gola dém édík lainé ngolu. Gola dém 2 half. 2 half ko laiyé. Odokké kando dém ngolu kapé lainé. Kando dém, jine kídí dém 3 half ba 3. Édémpé ladak, ngo ladung, 3 pé ladung, besi baro size sé betten size mang, 32 size. Odokké sokké hopé, homan pé jikpaikung. Odokké sé kando sokké ho hat sopé 6 ko latokpai. Ho 6 sok sin dungko do supak buku dém laiyé. Buku sém ngolu ladung 32. He baru half, half na style dé lamgudok rosi kanné, lamgudok pangnamé half, odokké tol kapur palígyé ngolu, tol kapur kanné. Aru kokhal dé 28, sé 28 sém sari bas ko mopaikung, 28. Émyémílo sé hémpi kabong. Odokké ngolu scale lokké jokpai, jukipaikung. Hok punpé ngolu scale sokké latokpai hémpé. Sémpé. Hok 2 inchi gobo labalangka. 2 inchi, 2 inchi ko hémpé labalangka. Odokké lamguso gallannam dé, édé agí kusi édíkoi ladak gom laladak. Ngo ladung 12 ko ladung. 12 so sin dém biyé. Aru sokké sopé 3 inchi langayé. He 3 inchi sém. Aru so hémpé homan pé jikkoyé. Odokké homan pago sob jiksaikung. Hémpé jiksangé kula. Sok 1 inchi ko hok hémpé lalangka. Ho 1 inchi punso round molangka. Round mogela. Belamné gainé airu pésin jikgumang. Émdaggomsin ngo milai milai la idubong. Sé 5 half. Aru sok homan pé lalangka. Sé homan pé, sé homan pé jiksalangkuka. Odokké 1 inchi ko hémpé lalang. So 1 inchi so hémpé round molabo. Round mogela ngolu supak hokké hémpé jokgela. Aru ngolu sém kapé jokpainé, sokké jokpai dé, sokké. Ngolukké aikabong. Sé pis side dé. Odokké ag side démsin 1 inchi labat paikung ag side dém. Ngolu dé 1 inchi dém kapé labayéné. Sokké hémpé ila. Aipé easy dak baru blouse sé. Bojékosin tanmang. Odokké nolu aipé kadak mílo like, comment, share, subscribe bilangka mitpano sumapé. Nolu appíngé aya asula kangkanopé like, comment, share, subscribe bilangka. Odokké ruidok duné bell icon dém all option dém niligo bilangka. Ngok ainé ainé video ngém nolu kapatíl duyépé. Sokké sob 1 inchi labat payé aru sopé 1 inchi. So 1 inchi sin dém bipayé. Odokké so 1 inchi sin dém bipayé. Sém ngolu hokké homanpé jigékung odokké. So homanpé jigéla. Aru sosin homanpé hémbup jigé. Sokké hopé. Ngolu édí latoyéné. 6 ko latoyé. Bojékosin labasupé mane kanggumayé. Émbilangkula 6 ko latoyé, 6 dokké homan moyé. Aru sémsin homan moyé. Ém jiktogékula. Ako sosin ngolu 1 inchi hémpé laikung. Ho 1 inchi punjo hémpé sin dém bilangka. Aru hém round mola. Hémpé kangkanpé round mogéla. Hé easy dak baru bojéko tanmang. Hé bra cutting ébul kakumabong. Mane ho Sé sémpiyébong. Easy cutting ase dé. Odokké ngolu koyo kapé blouse dém gatkaji, édémípé ngolu sém supak gatpayé. Édémípé gatpayé ngolu hém dui basko mogéla. Ho hémpé jukilangkuka. Mane style ganné émdakkum bojéko tanmang. Aipé easy dak. Nolu émdan nom ginyépé. Sémpé homan homan molangkuka baru ajjoko labat dakgom eku nohoi atísin ma. Labat ladak, labat gomsin labat ladak. Ho ngolu hém hémpé rong dém tilik paikung. Tiligar mangkom aidak, hé tíkam tíkam sémpé jok méndakgom hinik atísin mang. Émdakgomsin ngo tilik dung. Hém hémpé joglen yébong aru. Katoi bopu dei, koyo blouse dém kapé jokkaboji, édémípé hémsin jokpayé. Easy dak mane aipé easy dak hé blouse. Sé kadungi bopu dei. Sé sém bipayé, odokké ngolu sém jokpayé. Nolum ngo émnam kídí démsin lengkanyé kapé ompénam maji. Kalulangka ngok video sém skip mapé kangkanopé kangap dakdok katíl lulangka. Hémpé géla joglen paikung. Ngolu sém kapé lapayéné. Batu easy né hé style é. Émyémílo sokké hopé ngolu édí ladok payéné. 9.5. 9.5 dokké aru sokké hopé 4. Sosin 4. So saree so ngolu punpé asko jiktok payé. So asdém jiktok gela ngolu sopé 1 inchi aru sopé 1 inchi. So 1 inchi so ngolu sémpé jigiyé. Nolum ngo aiyo bujai dung, aiyo ménggap langka. Légon dokké ngolu mane ménggap danyé émna bolso payé bona. Sé bujai nam kírísém kangkano ménggap pémílo okkusin tan mabong. Sé ngolu édémípé sosin, kekon sosin. So sémpé saree 9 half. Saree. So phone payé, émpé phone gela koyo kadémpé. Émpé payé. Sai kabong, ngolu sé momdak do, ompayékung. Aru pis side démsin. Sokké sopé saree ngolu lapayé. So saree so ngolu half ko lapayé. Sém 2 half. Homan baru jiglang. Odokké sémpé, sémpé kekon dosin. 2 half saree.